Je jagao Tripura no tini adjustment khaijakya. Wansuk naidi, joto North East ni joto baki state rok, borok kunu Bangladesh bai bordering buya, kunu Pakistan bai bordering buya, borok Afghanistan bai bordering buya. Phiya bo Tripura sobse most problem kwlai tongo, jotoni Assam and Tripura no sobse affected. Kintu tini assumption rwjakya Tripura no. O jagao tini haino hai chwng tini nukha miya o, miya salsa swkang je Bodo rok bai jebabe agreement khaikha, agreement sign khaikha, je chini nukha chwng package rikha borok 1500 crore. Bodo rokni kwbangma somoi cha jagao tisajakha ebong omo sign bo khaijakha, accord khaijakha. Phiyaba chini question khe omo se chwng ekoi country o tongwi tini tangwi Tiprasa rok khe borok discrimination khainani nang, tangwi chini issue khe khnaya wngnani nang, obo se tini chwng press meet khainani kok nangkha tini. Chini dabi tongo central government thani immediately chini o hani indigenous rokni je problems no solve khainani bagwi borok step nang wngthu ebong chwng bai kok sawi obno solution khainani bagwi chwng ode agebo sajak, chwng immediately naio, omo immediately solve wngya hwnkhe we are going to be a protest again. So, three chato demand tini chini press meet ni. Number two, number two norok saimankha je Nagorik Suraksha Moncho je Kanchanpuro 23 tarik ni chimin suru khaiwi, ang je nukmani miya tini sa jora borok Facebook live khaiwi Maharaja ni against khai sai tongo. আমি আজকে প্রশ্ন করতে চাই, এই যে চন্দন বাবুদেরকে এবং আপনার অনুপ দেবনাথকে, অনুপ নাথকে, মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মা কোন ভাষা, কোন সময়ে, কোন সময় বাঙালির বিরুদ্ধে কথা বলেনি? একটা সেন্টেন্স আমাকে যদি দেখাইতে পারেন আপনারা, আমি মানব মহারাজা is communal. কিন্তু কোনো জায়গায় মহারাজা বাঙালির বিরুদ্ধে কথা বলেনি, এটা আমি প্রমাণ, আমি প্রত্যেকটা ভিডিও দেখেছি। কিন্তু এখানে একটা কথা, যে মহারাজা নিজে জাতির জন্য কথা বলেছে, it's true. যদি নিজে জাতির জন্য যদি কথা বলে, কমিউনাল হয়, আমি কোনোদিন আজ পর্যন্ত দেখিনি। আমি অনুপ বাবুদেরকে এটাই বলতে চাই, অনুপ চ্যাটার্জিকে এটাকে বলতে চাই, উনিও তো বাঙালি সমাজের জন্য কথা বলেছেন, কথা রেখেছেন। উনি কমিউনাল নয়? উনি তো কমিউনাল। তাহলে মহারাজা নিজের জাতির জন্য যদি, ওইখানে আমি একটা মেনশন করতে চাই যে অনুপ দেবনাথ উনি বলেছেন পয়লা জাতি উলোপাটি বলে বাঙালিদের উপর কি হয়েছে, হার্ম হয়েছে, বাঙালিদের উপর এটা অ্যাটাক হয়েছে বলে। কিভাবে বলতে পারেন? উনি নিজেই তো ভাষণে দিয়েছেন, বা আপনার অনুপ চ্যাটার্জি নিজেই তো ভাষণে দিয়েছেন যে আমাদের বাঙালিরা এখন পয়লা তাদের কি জাতি, পরে দল। Same, same thing, same meaning. তাহলে কিভাবে মহারাজাকে উনি কমিউনাল বলে বলতে পারেন, সাম্প্রদায়িক বলতে পারেন? সো এটাই আমরা বলতে চাই যে অনুপ নাথ এবং তোমার চন্দন চ্যাটার্জি, আমি স্পেশাল চন্দন চ্যাটার্জিকে বলতে চাই, উনি কোথা থেকে এসেছেন? কলকাতা থেকে এসেছেন না ওয়েস্ট বেঙ্গল থেকে, আপনার আসাম থেকে এসেছেন, জানি না। ত্রিপুরার ইতিহাস না জেনে উনি মন্তব্য করেছেন ফেসবুক লাইভে, অমুক সমুক বলছে মহারাজাকে। হ্যাঁ, মহারাজা তো বাঙালির বিরুদ্ধে একটা কথা বলেনি। তো আমরা চাই অনুপ চ্যাটার্জি এবং তোমার অনুপ দেবনাথ যদি ক্ষমা, চন্দন চ্যাটার্জি এবং অনুপ দেবনাথ যদি তাদের যে কথাগুলি যদি ফিরিয়ে না নেয় এবং উইথড্র না করে এবং ক্ষমা যদি না চায়, অ্যাপোলোজাইজ যদি না চায়, না করে যদি, তাহলে আমরা কিন্তু তাদের এগেনস্টে যেতে হবে। আমরা রাজ্য সরকারকে, মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে এদের বলতে হস্তক্ষেপ চাইবো আমরা, এটার প্রতি অতি সত্বর তাদেরকে লিগেলভাবে অ্যাকশন নেওয়া হোক, আমরা দাবি থাকবো। Je tei kaisa kok chwng saimano je miyao chini doctor bujakha, belai abo uanama singcha je ekta democracy country o tongwi jotoni rights tongo, a jagao tini sorkarni employee chini takhuk Subendra Debbarma tini uansugwi naidi, khoroksa government service doctor kwrwi tini yokliya bujakna nangkha public bai. Abo bo jaga thang soikha, bo jaga chini safety tongsi. Bo jaga safety tongsi. Tini chwngno bar bar communal hinjago. Chwng o kokno tini protibad khaio je every corner o chini borok sasti man tongmani. Ebong ono thik bhabe jodi justice maya hwnkha hwnkhe chwng jodi lama o ongkharnani baddo wngnai. TSF obono sao je chini chwngno jebabe borok satogwi tongmani, chini rights je wng tongmani, tini kona kona o kwbangma jaga o tini satokjagwi tongo, bupre sapre khaijagwi tongo. legally chwng rights naio, ebong chwng obo jodi wngya khe chwng andolon khaina badhyo wngnai hinwi chwng tini state government ni thani chwng tini nokni through twi bono chwng message khainani muchungo. Hambai. Question tongkhe swngmano.